Today, on this day of the 5th of May, 2025, in this course, we stand here together with the esteemed leaders of the kingdom and the nation of Amakhakhab. On my far right is Mr. Nazo. His name is Butzola. He's based in Dabuzulu. Next to him is Professor Malizo Chris Dali, who's based in Xesi, Uchawe yen, Ujambase Ibenguyelo. We stand here and decided to make this historical visit. Here, this is the grave of Mama Nonause, as you can see it here. It says the grave of Nonause, the Xhosa prophetess, who lived in this vicinity after the cattle killing in 1858 until her death in 1898. If there was a story in the history of AmaXhosa which has left a permanent scar on the souls and the psyche of the African people, is this story of Nonause. We're told that Nonause was a prophetess who informed AmaXhosa to kill their cattle, as we all know the story. But what turned out, as you can read from chapter 4 of a book published by the University of Johannesburg, Triangle of 100 Years Wars, chapter 4, it says, in the same period of 1856, 1857, was a period where AmaXhosa livestock were ravaged by the European cattle lung sickness, which was highly lethal and contagious. It's not Nonause. So we stand here to say to South Africa, to Africa and the world, sicela uxolo Mama Nonause, ngoba kwaphosiswa ngawe kwathetha into engekhoyo. We stand here as a symbol of atonement, a symbol of rectifying the tragedy of our distorted history. To say you were not responsible for the conquest of AmaXhosa. What destroyed the livestock of AmaXhosa was a disease called European cattle lung sickness. It was not you. So we come here to unmask this lie that has been narrated for a period of 168 years. We are talking to our fellow men, women, children, sisters and brothers, to say, let us stop celebrating the false narrative of Nonause. Let us stop transmitting the misinformation of Nonause. We come here to say, Mama Nonause, at this time, Samnikela ke kwindoda enkulu, Professor Malizo Dali Chawe, kwesasizo samabhala. Mandibulele Gqirhalwazi class, mandibulele Msuthu ngelithuba usinika lona nathi oba sizojika ihistory ebhalwe ngamaNgesi ngathi ukwenzela noba ukusukela ngonje ubheka phambili imbali yamaXhosa sibhale ngesethu isandla olwethu siwe, sipheke kwezethu imbiza ukwenzela intoba izokwazi ukungqamana nenkcubeko yamaXhosa nenyaniso eyayenzekile. Ngexesha siza apha ngobude bendlela, xa ndijonga lo mhlaba kuthiwa yiZerveld, lo mhlaba sakhutshwa kuwo singamambalu namagqunukhwelo long before uba uNongqawuse yabe kanti uzawuzongcwatyelwa kule ndawo. Umbuzo wam uthi, ukuba ngaba uNongqawuse yayinguye owayethe amaXhosa makabulale iinkomo, ingaba zazibulewe na iinkomo ezazikule ndawo zamaNgesi? One. Okwesibini, uNongqawuse
kusetyenzisiwe ngamaNgesi ukwenzela into yoba thina sicinge into yoba amaXhosa abulala iinkomo zabo ngenxa yobubhanxa babo ngokwehistory yamaNgesi. Ngonje sizolungisa loo mbali injalo yoba ayingonongqawuse owayenze le nto. Sizokhulula namhlanje igama lalo mama kungcwatyelwe kule ndawo. Yaye uyabonakala uba wangcwatywa ngabelungu kwayilitye eli libhalwe apha ngendlela elimiswe ngalo, limiswe isilungu. Umntu ongumama ilitye lakhe limiswa ngolu hlobo, alibi lilitye litsoro lijonge phezulu. Lilitye lomntu oyindoda elimiswa ngolu hlobo. Iyacaca uba aba bantu babengcwaba apha abelungu babengenayo inkcubeko okanye ulwazi lwenkcubeko yethu thina maXhosa. Ingcwaba lomntu ongumama kubekwa imbokotho eround. Yiyo le nto uva xa kuthethwa ngomama kuthiwe wathinta imbokotho wathinta abafazi. Imbali kaNongqawuse ibuhlungu kakhulu ngoba ezolala kule ndawo nje okokuqala uthe awukumka le ngapha kulapho apho babesithi wenze khona esi story sakhe okanye mhlambi esi siprofithesho sobuxoki. Kwanyanzeleka umntana abantu abaleke ngoba amaXhosa mhlambi aze umbulala okanye umonzakalise. But abona abantu abamcholayo ngamaNgesi. Umbuzo wami kwakutheni ze bakanti amaNgesi bengawachola umama uNongqawuse oba yayingengabo bebemthumile. Imbali ikhona apho indawo ethi uNongqawuse ngenxa yoba amaNgesi esoyikiseni intoba uNongqawuse abulawe ngamaXhosa athi amthatha for her own sake or for her own safety ayomvalela eRobben Island. Ungathatha umntana obhinqileyo, umntana omncinci oyintombazana kuba umbalekisa kubantu uyombeka eRobben Island ngoba iRobben Island ine-history yokuvalela amakhoboka. Lo mntana wenziwa ikhoboka le ngamaNgesi esemncinci. Ubhubha apha uNongqawuse sekuhlambile ndiyacinga wayeliphaa koma-55 years. Imbali ikhona indawo ethi apha ecangweni kwengcwaba lakho kukho abantwana bakhe abangamantombazana amabili endinokucinga into yoba bakweli cala macala omabini bale ndawo. Into ebuhlungu ke xa ndigqibelisa torhwana yeyoba masiyitshintsheni inyanisweni into ethi uNongqawuse wasithengisa, uNongqawuse wasenza into yoba sibulale iinkomo zethu. Uba siyaqaphela uyakujonga uba apho zabulawa khona iinkomo kukule ndawo apho amaNgesi akwakunzima kubo ukugqobhoza. Zibulewe iinkomo zeli cala kweli cala usukela apho ubheka ngapho koomabhathisi ukuhlakuthi uyowuma enantsikeni egcuwa kwesikaNkosi uHintsa. Kulapho naye uboba uNkosi uHintsa wabulawa khona ngenxa yoba amaNgesi efuna le mihlaba. Yile mihlaba le kuthiwa iSeerveld okanye iZilveld, yimihlaba le yamambalo, amatshawe, yimihlaba le kaChungwa, amagqunkhwebe, yimihlaba le yamandlabe. Kodwa abantu bokuqala babe kule ndawo ulanga nguNkosi uLanga noChungwa. Bonke le mihlaba uyowuma nge-Riverstone end. Oba ngaba siyagrumba kakuhle imbali yethu sakuyifumana lolo. Kunyanzelekile nje ulutsha olulandelayo khe luzame ukuphanda ngale mbali ukwenzela uba ulutsha lukwazi uyikhuphela nakwizizukulwana ngezizukulwana ezilandelayo, ukwenzela uba imbali yamaNgesi nokungcola kwamaNgesi ne-hatred yamaNgesi ne-violence eyenziwa ngamaNgesi kuthi idadaliswe ekuhleni bonke abantu bakwazi uyazi. Enkosi. In closing, we are saying therefore, as Professor Dalius asserted, let us change this in our mindset. Let us stop celebrating the false narrative of Nongqawuse. Let us stop celebrating a racist narrative which portrayed Africans as victims of their own creation. For us to come here in this visit of atonement, we are redeeming ourselves. We are moving towards total emancipation of our mindset. As we said, that this was a story that was meant to suppress us mentally, to make us believe that we are victims of our own creation. We therefore appeal to South Africans, to the world at large, to understand that Nongqawuse was a false colonial narrative. Siyabulela kakhulu. Sithi wangumoya wakho mama ungaphumla ngoqobo.